All right, on this episode of Bowks Talking Bouts, very excited to be talking to an individual competing at the UFC Fight Night card on May 30th. And a very intriguing strawweight fight is set to go down as Jaqueline Amorim takes on Loma Lookboonmee. And great having Loma back on Bowks Talking Bouts. How are you doing, Loma? It's really good พี่มะลิค่ะก็ตามนั้นแหละ ค่ะ Okay, so yes, Loma is doing well. Simple ต and อบว่า short. ยังไงเนี่ยก็ต้องตอบ That's always the important first thing to touch on. So love to hear that. But just, yeah, like what were your thoughts getting this bout offer and just being part of this event? It would seem like an exciting card set for May 30th at Galaxy Arena in Macau, China. รู้สึกยังไงที่เขาเรียกตัวเราไปชกที่มาเก๊าแล้วก็เป็นรายการที่ใหญ่พอสมควรด้วย หนูก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าไฟท์ที่แล้วที่หนูต่อยเอเชียก็เมื่อ7 ปีที่แล้วค่ะแล้วหนูได้กลับมาต่อยเอเชียอีกครั้งหนูรู้สึกว่าหนูดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้กลับมาต่อยเอเชียอีกครั้ง I was really excited when I got the call for this fight. It's been 7 years since I last fought in Asia, so I'm really excited to be competing near home again. And that's a very cool component. Are there going to be certain people coming out to, see you fight or see you compete that maybe haven't gotten a chance to see you in several years? Like this would seem like an exciting moment per your point there. เขาบอกว่ามันตื่นเต้นไหมมีคนตามไปไหมเพราะว่าที่ผ่านไปคนไม่ค่อยได้ไปดูลงมาชกเท่าไหร่ใครจะมาใครจะมาเชียร์บ้างรอบนี้แล้วก็เป็นยังไงบ้างค่ะรอบนี้ก็พ่อกับแม่ก็จะมาเชียร์ค่ะแล้วก็เพื่อนๆก็จะมาเชียร์ด้วยเหมือนกันค่ะพอหนูประกาศว่าได้ชกแล้วก็เพื่อนก็ทักมาถามว่าจะซื้อตั๋วยังไงแล้วแบบเดี๋ยวจะบินมาเชียร์นะหนูก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้กลับมาต่อยเอเชียแล้วแบบมีคนตามไปดูแบบนี้ค่ะ So Loma was just saying that her parents are gonna be there for this one. And as soon as the fight got announced, a lot of her friends reached out to her. They said, like, how do we buy tickets? We're gonna be there. And it was just a great feeling knowing that she'd have people there to support her. Yeah, no, for sure. Because I feel like you've been such a road warrior. So the idea of getting to fight at home definitely, has a lot of appeal for sure. And just, yeah, seems like you're fighting a quality opponent here and everything like that. Like, what was the awareness level of your opponent before the bout offer came your way? Because it seems like they're like a known product out of American top team, etc. คู่ชกก็มีชื่อเสียงพอสมควรแล้วลงมารู้จักกับเขายังไงบ้าง รู้จักคู่ชกเหรอคะใช่มันอธิบายให้เขาฟังเพราะว่าเขามีชื่อเสียงพอสมควรอธิบายฟังว่าเคยเห็นชกรายการเดียวกันอะไรประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นพี่มาก็รีว่าที่แล้วแต่แล้วเราต่อยเรายังไม่ได้หนูยังไม่เคยเห็นเขาต่อยรายการเดียวกับเราเลยนะคะมันคนละคนค่ะหนูไปดูมาแล้วอ๋อมันคนละคนใช่ไหมใช่อ๋อค่ะคนละคนค่ะคิดว่าคนนั้นอ๋อใช่ค่ะโอเคแล้วหนูก็จะแล้วตอบว่าแล้วหนูไอ้คนนี้น่ะที่เราเคยเห็นมันรู้จักกับเขายังไงบ้าง หนูไม่รู้จักเขาอ่ะส่วนมากหนูไม่ค่อยรู้หนูไม่ค่อยสนใจนักสู้ในรุ่นเท่าไหร่ค่ะหนูจะสนใจแค่คนที่หนูชอบเท่านั้นค่ะแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้หนูชอบขนาดนั้นทั้งที่หนูจะรู้จักเขาได้ค่ะ So Loma said, to be honest, she doesn't really pay attention to the other women in her division unless she really likes a fighter. She doesn't pay much attention. And so obviously she doesn't like her that much. So she hasn't been paying much attention to her. Yeah, maybe it would be like someone in your camp kind of, doing the tape study piece and kind of delving into that, like maybe like a Hickman looking over the situation kind of thing. Like maybe you're not going over the tape study yourself, as it were, to your point. That's every fight is always George. He loves doing the tape study. And, Loma can tell you as well, like George always watches the tapes and reports back because Loma doesn't like watching her opponent ใช่ไหมแบบเทปนะพี่จรวดจะดูให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่จอดูเทปแล้วเราก็นั่งดูด้วยกันแล้วพี่จอก็จะเขียนว่าต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ค่ะ So George will do the tape study, and sometimes he'll make her watch it with him, and then he'll write down all the things to focus on for the fight. Yeah, for sure. And I guess that was almost like my thought in a way, like if there was that awareness prior to, George doing the tape. But I always love that dynamic. I think it really speaks volumes because I guess the quote that I always go back to was talking about how Loma was training for 21 days and got into amateur competition and got that rear naked choke win. So yeah, I just love the story. It seems like George Hickman has been such a big part of the MMA specific journey. เขาชอบที่ลงมาชก amateur แบบซ้อม21 วันแล้วก็ได้ชกเลยแล้วก็เขารู้สึกว่าพี่จรวดมันอยู่ในจุดอ่ามันอยู่ในจุดเริ่มต้นแล้วก็อยู่ในอ่าอาชีพ MMA มันเกมมีส่วนผสมเยอะอยู่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ Yeah, definitely agree with that statement. Yeah, and it's cool that your parents are going to be able to get to come out and see that. I guess just speaking to the point of influential figures in your journey, like it seemed like your dad being involved in Muay Thai was such like a driving force kind of piece for you. This must be a very important moment, just your dad getting to see you compete in such a scenario and etc. อ่าพูดถึงนั่นเรื่องที่ก็แบบช่วยดันเราขึ้นก็นอกจากพี่จรวดกับหลายๆคนก็จะมีพ่อคนหนึ่งที่ดันขึ้นในวิธีมวยไทยอ่าค่ะแล้วรู้สึกยังไงที่พ่อจะไปดูไฟท์นี้ก็หนูก็คงรู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะแต่แบบก็อย่างที่รู้กันพ่อก็ไปให้กำลังใจอยู่แล้วค่ะแต่พ่อก็น่าจะไม่ได้ออกเสียงอะไรพ่อก็จะนั่งเกรงอยู่ข้างเวทีค่ะคนที่ออกเสียงน่าจะเป็นแม่มากกว่าที่แม่หนูเวลาต่อยหนูจะได้ยินเสียงแม่อะเหมือนไฟท์ที่แล้วใช่ไหมพี่วันนี้ใช่พี่แม่พูดแม่เสียงจนดังมาจน กแต่ security พ่อจน security มันจะใช่ จับออก แล้วพ่อนั่งเกรงอยู่แล้วแม่ถามว่าทำไมไม่เชียร์ลูกพ่อก็บอกจะตะโกนไปทำไมลูกไม่ได้ยินหรอกแต่แม่ตะโกนเสียงดังมากหนูรู้สึกเหมือนอุ่นใจค่ะแล้วแบบหนูต่อยเอเชียด้วยหนูคิดว่าหนูทำได้ค่ะหนูคิดว่าไฟล์นี้หนูมั่นใจมากค่ะเพราะว่าหนูต่อยในบ้านเหมือนมันก็เหมือนในบ้านตัวเองค่ะแม้ว่าจะไม่จัดในประเทศไทยค่ะ It's very comforting knowing that my dad is going to be there. But Loma was just saying, he's there and she's going to feel his support, but she's not going to hear him. The person she's going to hear is her mom. And her parents actually came to her last fight in Australia, and her mom was screaming so loud that Loma could hear her in the octagon, and that like security almost took her away. But luckily, there was a Thai staff, UFC in Perth, and he was like, "That's Loma's mom. Like, please let her just cheer." But that's how loud his mom cheers. So her dad will just kind of be there, and he just like sits kind of like stiff and scared a little bit, just watching the fight really intensely. And her mom like cheers so loud that she can hear her. But Loma was saying that like fighting in Asia, it's almost like fighting at home, and she's really confident going into this fight, and kind of feels in a way she has the hometown advantage. Yeah, and it's pretty cool too because it looks like it's ending off like a multi-day run of shows for the company. Like it looks like it ultimately, kicks off a trifecta of shows where there's a couple of road to Mm-hmm. UFC cards prior. So that's a cool piece too, just kind of like fostering more growth in that Asian MMA ecosystem. Definitely.คือจะมีมวย Road to UFC 2 วันแล้วก็เราจะเป็นวันสุดท้ายของ UFC มันจะดีสำหรับคนเอเชียด้วยกันแล้วนี่หนูต้องตอบว่าอะไรคะมันก็ใช่แต่เราก็ไม่มีบอกว่าใช่ใช่ชอบเห็นใช่คนเอค่ะเชียใช่จะเข้า UFC ใช่หนูก็ใช่หนูเป็นคนเอเชียหนูก็อยากให้คนเอเชียเข้าไปใน UFC เยอะๆแต่เสียใจมากที่ไม่ที่ครั้งนี้ไม่มีคนไทยอยู่ในโรด UFC ค่ะ So Lomo's just saying, like, as an Asian, she definitely wants to see more Asians in the UFC, and it's really cool to be a part of this. But it's a shame that there's no ties on Road to UFC this time around. Yeah, we got to change that around for sure. You got to have that broader representation piece. And I mean, there's just such like a wealth of talent too. So it makes sense for sure to have that as a more prominent presence for sure.
Definitely, definitely. Yeah, but just like such exciting times and everything like that. I guess like what's the mindset heading into this particular fight in terms of the bouncing back from the Alexia Tainara piece. Like I wouldn't think that a loss would weigh too heavily into the situation, but just I guess some of the narrative heading into that fight was it could extend to a 5 fight win streak, etc. Like I guess what's the mindset at this point? Is it just a matter of refining the skills, working with the team and just trying to retain whatever lessons came from that last outing? I guess what were the primary takeaway pieces from that UFC Perth setback in September? I have a cat too. I can hear your cat just saying. He's being very Mine's vocal. sitting. Yeah, yeah, yeah. Hi, buddy. Mine's not. She's here though. Okay.ครั้งที่แล้วเรามาแพ้แล้วก็เขาอยากรู้ว่า mindset ทุกวันนี้เป็นยังไงมันหนักใจมันคิดมากเรื่องที่แพ้หรือ mindset ตอนนี้ก็แค่ปรับปรุงแล้วก็เรียนรู้แล้วก็ไม่ได้กดดันมันเป็นยังไงบ้างจากจากไฟท์ที่แพ้แล้วก็กลับมาชกในไฟท์นี้ไฟท์นี้ mindset เป็นยังไงบ้างค่ะถ้าหนูคิดว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อแบบ7เหมือนต่อยแรกๆที่ MMA ถ้าหนูแพ้หนูก็คงเป็นบ้าหนูก็คงช็อกไปเลยค่ะพี่มะลิแต่ตอนนี้หนูรู้สึกว่าหนูแพ้หนูรู้สึกว่าหนูขอบคุณมันมากกว่าค่ะบางครั้งมันทำให้หนูรู้ว่าหนูต้องพยายามตรงจุดไหนค่ะหนูต้องทำยังไงให้หนูดีขึ้นการที่หนูแพ้ล่าสุดมันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูต้องดูแลตัวเองมากขึ้นหนูต้องซ้อมมากขึ้นหนูต้องมีวินัยมากขึ้นหนูต้องกินให้ดีขึ้น หนูต้องทำทุกอย่างให้ดีขึ้นค่ะหนูรู้สึกว่าหนูต้องขอบคุณมันด้วยซ้ำค่ะหนูรู้สึกว่ามันทำให้หนูมีไฟมากขึ้นเยอะเลยค่ะแล้วมีจุดโฟกัสจากไฟท์นี้ที่มันจะใช้ในอ่าจากไฟท์ที่แล้วจะใช้ในไฟท์นี้เหมือนที่โลมาบอกว่าอยากมีแรงปะทะมากกว่าเพราะว่าตัวเล็กกว่า อ่าใช่ค่ะหนูครั้งที่แล้วหนูตัวเล็กหนูไม่มีแรงปะทะค่ะไฟล์นี้หนูก็เล่นฟิตเนสมากขึ้นหนูพยายามฟิตมากขึ้นค่ะแล้วก็กินอาหารดีขึ้นอย่างหนึ่งที่ทำให้หนูมั่นใจก็คือไฟล์ที่แล้วถึงหนูจะแพ้ใช่ไหมแต่หนูก็ไม่ได้แพ้ซับนะหนูทำรู้สึกโอเคหนูหนูมั่นใจในจุดหนึ่งหนูโอเคแล้วหนูต้องการในเรื่องเทคดาวความแข็งแกร่งค่ะ So Loma was saying that like early in her career, when she would lose a fight, she would like lose it, like go crazy. Losses were really, really hard on her early in her career. But now that she's, been around for a while, she feels grateful in a way for the loss because she learned so much from it. And it has made her realize, where she needs to work on. And so, as one of the smaller people in her roster, she felt in her last fight she wasn't as strong as she needed to be. She was really impressed by the fact that she lost on points. She was not submitted, and she's proud of herself for that. But she's focusing on taking much better care of herself, whether it's physio, nutrition, fitness, or just focusing more on training. She learned a lot from that loss, and she's able to push kind of forward with the lessons she learned from there, and feels like she's in a better position going into this fight than she was, just because of what she learned. Yeah, because I recall when we spoke ahead of that UFC Perth fight, it seemed like there was like a certain eagerness with fighting someone who had like a higher grappling pedigree, and it seems like Loma was talking about the confidence taken from not getting submitted, but still within that like certain things to build on. So yeah, I mean, even though the loss piece was there, it seems congruent with getting the test she was ultimately looking for, like Hmm. seeing her aptitude against a high level grappler. ใช่เหมือนไฟที่แล้วเหมือนเราได้ตรวจสอบตัวเองว่าอ่าชกกับคนที่ปั๊มเก่งเราจะสู้ได้ยังไงเราจะเป็นยังไงบ้างใช่ไหมเหมือนเราได้พิสูจน์ในจุดนั้น ค่ะ Yeah, she definitely felt that that was a good test for her, working against a grappler like that, and going 3 rounds, going 3 hard rounds. Yeah, and I'm curious to get to know more about this book because I don't believe we've spoken about it. I saw on the Instagram page about a year ago there was a book that seemed very healing for Loma's mind, and it seems like she likes reading it during fight week, written by Miriam. Can I get some insight into that? It seems interesting. หนังสือที่พี่มิเรียมเขียนแล้วก็ลงมาอ่าน Fight Week
มันยังอ่านอยู่ไหมมันเป็นยังไงบ้างเล่าให้เขาฟังว่าเป็นหนังสืออะไร เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับแบบจิตใจคนอะค่ะแบบเหมือนแบบเราท้ออะไรแบบนี้เราก็อ่านหนังสือใช่ไหมมันรู้สึกว่ามันดีมากๆค่ะจากที่หนูคุยกับพี่มิเรียมมันก็ดีมากๆเลยค่ะพี่มิเรียมแบบเอ่อมีครั้งหนึ่งค่ะที่หนูอันนี้หนูอยากแบบพูดมากเลยค่ะแบบวันหนึ่งที่แบบหนูรู้สึกว่าชีวิตหนูแบบที่สุดแล้วอะค่ะพี่มิเรียมวันนั้นที่หนูแขนหักครั้งแรกใช่ไหมคะที่ต้องผ่าหนูคิดว่าชีวิตหนูจบลงทุกอย่างแล้วค่ะแบบ มันจะไม่มีอีกแล้วนักกีฬาสำหรับหนูถ้าหนูผ่าตัดไปแล้วมันก็คงจะจบแค่นั้นพี่มิเลียมก็บอกหนูว่าเอ่อโลมาตอนนี้อ่ะพระเจ้าอ่ะแค่ดึงโลมาเอาไว้เพื่อให้โลมาเจอสิ่งที่ดีที่สุดหลังจากนั้นน่ะหนูก็ได้เรียนรู้หนูก็ได้ไปต่างประเทศหนูก็ได้ทำนู่นหนูได้เรียนรู้ต่างๆหนูก็คิดว่ามันเกี่ยวที่ความคิดอะค่ะพี่มาริแล้วพี่มิเลียมก็บอกหนูแบบนั้นมาเสมอค่ะแล้วก็หนังสือแกก็ดีมากๆค่ะ So there was Miriam. She's kind of like a life coach to Loma. So Loma talks to her a lot on the phone, and this is a book she wrote, and it's just about like having a positive mindset and understanding that there's like a bigger plan for all of us. So when Loma tore her elbow and had to get surgery, as someone who'd never been injured before, who had never had surgery before, it was really hard on Loma, and she honestly thought at that point that it was the end of her career, you know? And at that moment, Miriam called her and she said, look, like God has other plans for you. This isn't the end. It's just the start of a new beginning. And Miriam was right. So after that, Loma went to America. She did physio there. She lived there. That was a brand new experience. She trained, she came back, she was successful. And it really, really helped Loma. And so this book is kind of just like uh, a lot of what her and Miriam talk about. Miriam wrote a book, and so she has the book, and she can kind of turn to it whenever she needs. How did Loma initially get in touch with Miriam? เริ่มต้นกับ Miriam ได้ยังไงก็พี่จอร์ดค่ะพี่จอร์ดหนูพี่จอร์ดก็รู้พี่จอร์ดรู้ว่าหนูป่วยเป็นซึมเศร้าใช่ไหมคะแล้วพี่จอร์ดก็สนิทกับพี่เป้ตอนนั้นพี่มิเลียมกับพี่เป้เป็นแฟนกันค่ะเขาก็เลยลองคุยกับพี่มิเลียมดูหนูไม่ค่อยชอบคุยกับนักจิตบำบัดเท่าไหร่หนูก็คิดว่ามันไร้สาระมากเลยมันคุยกันยังไงมันจะทำให้ดีขึ้นตอนนั้นหนูก็ไม่ได้เปิดใจกับพี่มิเลียมแต่พอเราเริ่มคุยกันเรื่อยๆแล้วก็เปิดใจหนูก็คิดว่าหนูก็คุยกับมิเลียมแล้วก็ไม่ได้กินยาอีกเลยค่ะ So there was a time when Loma was suffering from depression, and she was on like a lot of antidepressants and different medications. And George was there, and he really wanted to help her. And he could see that it wasn't helping, And Miriam was dating one of George's friends, and so George kind of just got to talking, and then he put Loma and Miriam together into contact. And at the time, Loma didn't really believe in therapy. She didn't think that like talking to someone was going to make things better. But since she started talking to Miriam, it's had a really profound effect on her life. Well, I love hearing that. And it seems like the cerebral piece is such a big thing for Loma. Like, as much as I find the piece of her story where she's had just so many Muay Thai fights and so many different intriguing locations, like, obviously that piece is cool. But just talking about the mental health journey and even some other books that she's talked about before, like The Midnight Library, I know has been a big one for Hmm. her. So I love that, like, cerebral piece as well as like the physical journey aspect. เขาชอบที่ลงมาเติบโตในวงการ MMA ไม่ใช่แค่ใช้กำลังแต่มันใช้จิตใจแล้วก็ชอบอ่านหนังสือชอบมีความคิดกว้างๆอะไรแบบนั้น ค่ะหนูมันน่าเหลือเชื่อมากเลยนะคะว่าหนังสือแค่เล่มเดียวก็เปลี่ยนชีวิตหนูไปได้เลยค่ะพี่มะลิหนังสือแบบแค่เล่มเดียวก็เปลี่ยนความคิดหนูได้หมดเลยหนูแบบหนูแบบทุกข์ทรมานมากแต่หนังสือเล่มเดียวแบบ The Midnight Library ใช่ไหมหนูอาจจะแบบหนูจองตั๋วไปเลยภูเก็ตหนูสู้หนูต้องไปแบบเนี้ยค่ะพี่มะลิหนูรู้สึกว่ามันน่าเหลือเชื่อมากๆค่ะหนังสือแค่เล่มเดียวจะเปลี่ยนชีวิตคุณค่ะ So Loma was just saying like she honestly can't believe that a book can change your life, but a book changed her life. And when she had first read the Midnight Library, again, she was at a time in her life when things weren't great. And after she finished that book, she bought a ticket, headed back to Phuket and started training. But she never believed that before, that a book could change your life. But no, she definitely believes that.
No, for sure. I mean, very powerful literature is for sure. And you're authoring your own story. And yeah, it's been cool to, get to observe it from a distance and get to, talk to you and everything like that. I guess in the interest of being mindful of your time and schedule, though, Loma, like, is there maybe a final thought you might be inclined to add as we're kind of wrapping things up here? คือเขาไม่อยากรบกวนเวลาของโรมามากมายแต่จะมีความคิดที่จะอยากฝากมาหรือมีอะไรที่อยากพูดไหมหนูจะพูดอะไรดีคะพี่มันไม่เอ้ย รู้แมวเข้าไป sorry this is my cat ค่ะถ้างั้นหนูก็จะพูดว่า No หนู worries. ก็ดีใจค่ะพี่มันที่หนูได้กลับมาต่อยเอเชียอีกครั้งในรอบ7 ปีแล้วมีพ่อแม่มาเชียร์แล้วมีเพื่อนเพื่อนมาเชียร์ถึงแม้ว่าที่หนูบอกไปถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่จัดในประเทศไทยเนี่ยหนูไม่รู้ว่ามันจะมาจัดที่ประเทศไทยไหม UFC ใช่ไหมแต่มันจัดเอเชียหนูก็ถือว่าเป็นบ้านหนูแล้วหนูคิดว่าหนูมั่นใจในตัวเองมากค่ะหนูมั่นใจในทีมด้วยมั่นใจตัวหนูด้วยหนูคิดว่าหนูจะชนะในไฟล์นี้ค่ะหนูคิดแบบนั้นค่ะ So Loma just wants to say like she's really, really confident going into this fight. And she really feels like she has the hometown advantage, even though it's not Thailand. And she's not sure, if the UFC will ever make it to Thailand. Fighting in Asia is enough for her. And it's given her a lot of confidence knowing that her family will be there and her friends will be there. And it's the first time in 7 years since her debut in Singapore that she's getting to fight in Asia, and she's not going to take that for granted. She's very confident going into this fight. Yeah, we got to tip off security to who your mom is and make sure your dad's comfortable, Yes, though. And yeah. yeah, Oh, her dad's used to it. They fight like I yeah. see Loma's parents like once a week at least at the fights, and like if I get to the fights after, I can hear Loma's mom from the parking lot, and I'm like, oh, Loma's parents their fighters are fighting. ใช่ไหมYeah. พี่จะได้ยินจากที่จอดรถใช่แบบเดินค่ะ มาโอ้พ่อแม่โลมามาแล้ว I can hear her mom from the parking lot. I don't even need to see her. I'm like, oh, Lookboonmee's fighting. So that's her dad's. That's nothing new. No, I love that. It's so fun, and I'm very excited for this UFC Macau event, and this Jaqueline Amorim fight is one of the more exciting ones on May 30th for my Yeah, money. So, definitely. yeah, absolutely. And thank you so much to both of you for the time today. Looking forward to seeing the fight when it goes down, but hopefully both of you have a great rest of your day. Thank you. And thank you as Thank well you, for thank you. making time. And I know with the time change, it's a bit hard, but it's a good time for everyone, I think. No, it's a really nice way to start the day. And if it's a good time for you guys, then yeah, it works perfectly. So, yeah, nice way to start the day. Okay, thank you so much. ขอบคุณค่ะ Okay, bye bye. Bye bye, Loma.